La classique ratatouille retwistée à ma sauce. Pour commencer, tu fais revenir de l'ail, des poivrons rouges, des courgettes, des tomates et des herbes de Provence dans une casserole. Tu laisses cuire 15 minutes avec un couvercle et ensuite tu mixes ta préparation. Dès que c'est prêt, par-dessus, tu vas déposer des tranches d'aubergines, de courgettes et de tomates. Et puis tu répètes l'opération jusqu'à remplir toute la casserole. Reste plus qu'à verser un filet d'huile d'olive et quelques branches de romarin, de refermer ton couvercle et de laisser cuire au four à 200 degrés pendant 30 minutes. Dès que c'est cuit, tu déposes quelques feuilles de basilic par-dessus et tu vas voir,